Horas di hamu angka pangaranto. Adong dongan mangido tu hami, asa baen amang ma jo songon edukasi molo posisinami sebagai tulang sijalo tintin marangkup. Aha ma hata laho pasahathon tu raja parhata ni parboru? Aha ma hatanami tu berenami dohot borunami, suang songon i hata tu ibotonami dohot laenami, songon natoras ni berenami? I ma pangidoan ni dongan i tu hami, jala on ma songon edukasi tu hita, molo tung adong na hurang lobi, unang pola gabe mangkurangi di bagasan rohamuna. Na parjolo dung dipasahat raja parhata ni parboru songon tintin marangkup tu tulang sijalo tintin marangkup, jala bangkona do i, jala somalna do i, nantulang na manjalo pinggan na dipasahat ni parboru tu tulang sijalo tintin marangkup, dijalo ma, dipabolak ma songon ulos nasida, dipasahat ma i dohot parbue pir, suang songon i nang ringgit sitio soara. Dung i dipasahat ma hata tu tulang sijalo tintin marangkup. Di hamu ampara sidolinami, natoras ni borunami. Didok natuatua, hot pe jabu i tong do margulanggulang, boru aha pe dialap bere i tong do boru ni tulang. Hamu ma pangintubu, hami ma painundun. Molo di bagasnami, di hutanami, borunami ma on ampara sidoli. Jala mulai sadari on, sisada boru ma hita maradophon ulaon ni helamuna berenami dohot borunta. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi, molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Sisada tortor ma hita, sisada las ni roha, sisada arsak tu joloan on di angka ulaon ni berenami, helamuna dohot borunta. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu ampara sidolinami naung pasahathon songon tintin marangkup di naung dijalo hamu sinamot ni borunta. Dohononnami ma songon hata situatua, bagot na marhalto ma na diagatan di robean, horas ma hami. Tulang ni helamuna ma na manjalo, lam tu gandana ma di hamu na mangalean. Songon i ma jo hata tu hamu ampara sidolinami, natoras ni borunta. Di ho bere, nang di ho boru hasian. Mulai sadari on nunga be sada hamu dipasupasu Tuhan i, gabe rumah tangga na baru, rumah tangga na di bagasan las ni roha. Bere, adong do hata natuatua na mandok, hot pe jabu i tong do margulanggulang, boru aha pe dialap bere i tong do boru ni tulang. Borungku ma on mulai sadari on. Ingot ma i bere, so tung gabe lomolomom tu parsonduk bolumon tu joloan on. Jala boan ma parsonduk bolumon tu dalan sihalomohon ni Tuhanta. Jala tu ho pe boru, molo tung adong na salpu hata ni berenami on songon na gabe manggugai manang gabe solot di roham, unang tu amung pangintubum parjolo ho mangalualu. tu hami paboa. Asa hami annon na gabe mangalehon poda tu berenami on, asa lam tu dengganna rumah tanggamu. Alai pos rohamu, ndang mungkin ndang adong persoalan. Ingot ma i, alai molo boi na balga dipagelleng, na gelleng dipamago. Jala di ari na uli, di ari na denggan on, dohononnami ma tu hamu na dua, tubuan lata, tubuan singkoru ma di dolok ni Purbatua, tubuan anak, tubuan boru ma hamu na dua, donganmuna sahat tu saur matua. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Asa sahat saang ni solu, sahat di togu tu bontean, nunga sahat hamu na dua gabe rumah tangga na baru. Sahat ma tu hamu na dua angka parsaulian dohot tu panggabean. Nang di hamu ito, nang di hamu lae, nga lam godang angka silas ni roha dijalo hamu sian Tuhan i. Tarlumobi sadari on di naung hot rumah tangga ni berenami dohot borunami, anakmu dohot parumaenmu. Anggiat ma gabe parumaen siboan las ni roha on di keluargamuna laengku nang di ho ito, asa gabe tamba angka silas ni roha dohot hahipason tu hamu tu joloan on. Dohonon ma songon hata situatua di hamu na dua, di laengku dohot ibotongku. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma para sidoli na boi pasahat hami hata sian hami tulang sijalo tintin marangkup. Dohonon ma songon hata situatua, molo tung mardomu sirang pe hita annon, napuran tanotano ma rangging marsiranggongan, molo tung badanta i padaodao, anggo tondinta i hot ma marsigomgoman. Horas ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Horas.